بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين. بفلول على تولا بعدان لكي سننيم ولا النبي مباي محمد أنين على دمبايا نيمالو من الدمبايا سنولتي أندون دمبايا بتولميتي فنان وكولا بعدين نين البنا كشال بيفنان نين دينو كنتو دياتو dinkra mi ya lon ko nyinen kar la la nyinen karo ba kan ku kilin wala mun katwa sen kan na bari koy kamin fodoron ali sen kan diro ka jo sen kan diro ka albahiyu modalindi ayala le haniya tara abuka karanno bari min na jangolo nyinti ku min ka sen kan laban la tulul ka dalala le hakiliti ul sinamu taro ka ye fenna inyanta min mutala ye ko ku kendo inyanta bayro kala min fanane so fanan bay ko ku jaw ko be loren damin to wolo mu ko molu minni alon ko e kanani nyin ko masilo la ka bonna fata filla kanatu babudu ila lodula dino ya jenya dile mobe alon komba dingolu dino nenete la filla ka adama dingo fa wala adama dingo ya famo fay halako kono bal dino ay kiliro ke ko nyanta lala ko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah nyanta ka salulu londi nyanta ka sunkaro ke nyanta ka jakolubo bar hiyo tumo kabirin anata wo fonye wato minna akonni min se hiyo no alkono wo min se hiyo no alkono kudo biye min satin na moti tala no hiyo to wolom niya lon ko silo mantenku ni alon ko kaboya kata hiyo dulato silo man tenkun saya se keno jele tenkun bali ale biye woto hiyo man wajibi man amanke kunna kutinyanta min kela woto mola madama silo man tenku woto nenga jibe molu minno kabofata filla e kanatu babudu Europe e mumebe ka silo minta min e kafa e ko koma silo wo silo musilo letimi alon tonya nyama toro min belarin je anin balu baliya min belarin asilo kunto wole warata dahati anin baluoti min belarin silo kunto woto silo lo mi alo nin kili wo kili ye nyatiri ala ikanyinne muta imma mbe falale walla nimman fa nsita kata yiro islamu la jero to wo manke silati limane amu muslimu nyanta silo min tala tumo min na islamu man sunyina momin kita hiyoto ni la silo man tenkum isita hiyoto woto nin nata muru nyindin krado sila ngajibe nyin ko dun abelarin bulunya di muniyatin na hanbi abekela jabiro min nyanta kela woto wolo mu adama dingo fango jato le nyanta muru na fango kan aya fango nyininka dunia fanuta bake banko lusia tabake nyatirin bulali walita fokatambi bari mune ya tinna nyatilin dula ka ke Europe da mati mune ya tinna aka ke wo da mati mol minni alon ko ya alquran hafi jollo miti ibe nyin idole nyin ko masilo tale nata ka futanna be Europe jam mol minni alon ko itija kendo lo mudi karandir la betol lo miti be la karambol to yo karambol bulale nyin ko masilo ta inata kana Europe mol minni yalan ko sene la kendo lo meti yele sene dinkra lo filijele enata kana Europe mol minni yalan ko business la kendo lo meti bele jula betol kan ye filijele enata kana Europe woto sila mune atinna ntemmire la ngadia mune ka min musababoti mol la Europe kerekero kana je haniya tara wo silo kan ibe falal jama baka min fohe na dimbaya lukata na wulula topotolo mu wole katin nan bitala ngam fa nimman fa nse topoto nim fata woto ala le woke ni nata dino la jero to nyindin krato ni ya tarafuari ya silango le atin ne be fala ala e wo harami yandile wala taqtulu awladakum khashyata imlaq wala taqtulu awladakum min imlaq alikana son ali dingolu fa fuariya sabo kamala alikana son ali dingolu walieta fa fuariya sabo kamala
mune atinna inyanta fala nyin kamme sela wulula kisandi momi ya lon koy fata imante la wulula kisandi la de mune atinna wulula be kordalu wafula mune atinna kolin dingol minni e maboy bebe dila dingol la nyin kamme sita niya tare mamfa isa futa dinkrato mimu Europti ito la balu osina tenkun ife ni woketa wato men mune kawo sabu mune atinna molla nyatilin dula buka ke makati misalim fe mune atinna molu buke fangu fa kata maka minanna molu buke fangu fa kata misra minanna molu buke fangu fa kata atondi Sudan minanna molu buke fangu fa kata Pakistan minanna molu buke fangu fa kata Yaman minanna molu buke fangu fa kata Russia mune atinna molu be fangu fa la kana Europe wo Europe na lalu minni alon ko ka bonna nyim fata filla nim muslimol lo miti andu jama basiyate ka ke muslimol leti nim muslimol lo miti wo muslimol bota dami banko sate wo sate to jama bake walla alimamu luke kawandi minne ka foye ko european mu kafirol leti kafiro dum nin tonya momu kafiroti woye nyinne itandi ko aman son islamu la lola aman son islamu la islamu ka kilino ko kuwo ku kan aman son wola niya taratonya asahaya ta ko kafiro lum andun kafiro nenete muslime ala mumek wala na alaka fu alquran konoko innal ladhina kafaru nkalitaliyakum molu minnu kafiriyata sawa'un alayhim anzartahum ye maslandiwo am lam tunzirhum walla me maslandi la yu'minun walt al-iman ya mu'min mun yatina khatama Allah ala qulubihim isondo molu alay wal temple ko wal betula wala nyam mun tumal adama dingo ka kewo kafir sifati tumomin na dante la ye dante aye tumo min nakilariya mo nata akaye ko alal natan kiya ko nyin ayela mo yala birin alakureta ako kilariya mo nyiye ko inna bima ursiltum bihi kafirun ntol dembe kafiriyarin fennal yar tol kin kammin nan manso woto wal mukafirul wo kafirul lan tajida lahum sabila ida silas jela no woye min sa akandandino ka tuye dante wo yele dino faale abalanta bari momi ya lon ko be sirin ala banko kan am iman dina itandiala fo arabo lula fo e ko tubabo lu kafiro lati itafananke tesidi kela nawo minin kata sila molu kona ka fo e wol kafiro lati illa tawola itemin famo be o kawando ke kan jamin okono itemin famo be o kawando ke kan gamadulale to itemin famo be kawando ke kan dulale to ifamo ya long inin ala tema ko iba dingolu idolu ikotolu idingolu walibe wotu babudu andi kana kodo kiye ikana manolu kiye ikana makoiro likina ye ikemota ikason ila abeko itemin famo be o kawando la ijato ka balu kino minna ka bom molle ita ka fo minni ko wal mukafirul lati abe ko la sinifano ka bo minni ya wal mukafirul lati ita ka wofo idingol kana murun ka te fam fo apuru ka ta wo kafirul ya fo adama dingol ta hakilo jibela ba fo adama dingol ta hakilo tamandila ba fo adama dingol ta ala sansan diro jibela min dinna min seke alqur'anoti nyin kamma ngana mfamo jato korosi nga sute alquran la kyodiro kono ntol mo sifa le tin din karat ni tata Europe da jami ol biye itata London ibe jami o taraje mi ya lonko anyongo mansiya na fata fillah ni tata France bo sifa le taraje Belgique itata da Europe kono ibe jamen balu taral yemini alon ko molbe alabatoka sangi mata Atlanta America ngamin tarawoto dino topototo anin londo topototo anin adama dingol topototo wole warata dino nin londo nin adama dingol topototo mimbe misilme banko luka
damin nuke fankili koy mo muslimon let sawawi keta arabol let o walle manki arabol mimbe Atlanta America kono wolbe min ke kan adama dingoye anin dinoye anin londoye wole warata buñata katambi ngin duniya molu min nuke fankili muslimol ibe min ke kan islamoy woto jamallo mukafiro luti jamallo mukafiro luti fo molu minni limane ya sutoy ko man soto walla mukafiro luti ba walla minni ya lonko iko ilata alala wokole kana ala kuta kuolike kana kafir ya kuolike kane fanfa ike fanfa do kuoke ite do kuoke balu otoboto ite balu otoboto wala molu minnu walla kafiriyata alala walla kafiriyata alala ala ko edo kuoke ikoita ke ako ye karan ikoita karan ako ye dunia topoto ikoita topoto wala ikoita do ko be men wala malakira mambala bar lakira min ika foko ibe do ko ke ka wole wala kira inene mantaji ima lo lakira fa mo be dami kaburo kono lakira tiba fo argana nin jahannama be dami ngelo lakira tiba wadum kullati dankene ya ko le be laringe ngalela nimma lela dankene ya nasita bari ngin dunia baluo ala ya di adama dingo bella koy adama dingo baluje ala ka fo alquran kono kila nyima wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ima ila nemo kakala molu ko karuna diamundi ka faye ko la tansa nasibaka min ad-dunya kana nyinela dunya tine fananna kila nyima ka fo ko inna allah ala da yuhibbu akalafi an yara athara ni'matihi ala abdihi ala jong ala nemo min ayadi ala jongala aya no jabala woto min ala nyin dunya mu mebe tadi adama dingolla ite na si ima wo dunya topoto imela balu topoto iman adama dingo topoto ikana si molu minni la dunya topoto ye adama dingo topoto ye la balu topoto ikana si ka foko wolu mu kafirol leti bari ite la balu bebe lorin wallaka ikana dingol bulay kata ike yamar ko eta sayabe ala le bulu ni almanfa alsantol makoy mbe nyinin karo diamo be lor da molo muniatina molu kata Europe ibe kata Saudi Arabia minan na molu bike fango fa kata Saudi Arabia minan ne bike fango fa kata Misra minan ne bike fango fa kata dinkral minnu ke fankil ko itolu mu muslimol ite fango fa le taje muniatina katu woliya adamadiya manke fem foloti min bunyate ya muslimol be dinkral min to bi nyabe min na kenebato adamadiya manke fem foloti min bunyate ya bal beyangolu wolle la makamo warata bunyata adama dingoluti ni solu nse topoto sajiyolu nse topoto balu nse topoto nyon komolu nse topoto momo ila beyang hanisi selu nse topoto wobu kunyima bat ila beyang li se topoto yedundi la bungo kono yela gadi sa ho topoto ite la foni la ta ko ila beyang bebe mararin bari wulu dingo mi ya wulu wo man ke nya ko to fenti e ka fa eta ni fata wolum ala lefa bar ni kiki sa de tata Europe nse balu wo dingo ya mino mila kuoti ya genya dile anila ni so ya mutanya dile anila sajio nila bal nila falol ya jamala fesendi jamati alako wala kad karramna bani adama nte ala sanyin fali ko adama dingo bunya bakale de nte ala nga adama dingo bunya nga bunya ni horomo ni wirkinte ya di adama dingo la na adama dingo ta nga ke sayyidul kaunaini atela min dunya fulo mari dinkra fulo mariti dunya ni lakhira adama dingo lo mamaralati adama dingo lo kuntioti adama dingo lo ko mu me beti wo adama dingo ye wota ya fa ba kono ka tuila fita dalaso la wala faramo la wala lafta dollar wala lafta sefa la wala lafta minela wala ya tinna ik adama dingo fa
e wuludi mo kafa alako wala taqtulu awladakum alkana lidingol fa khashyata imlaqo fuwari asila mukammal bar moni atine dingoy ta fala fa ay ta dinkra kotento niya tara momin bota la suwo kono dino ama marano ala dimbaya meto potono fuwariya sabo kammala ninka sila marallalla woyatinna mala dino to potono woto anyanta bola la wodin kratolo ayta din kra kote nyin kamma asa nyin ku fulol keno geda nim mim mala dino to potono amala dimbaya lu to potono ka tu fenne be laringa kan femo min ya non ko wole ya balu wala ala sa foye ko ala banko be fanurinne ardullahi wasi'a ala la banko be fanurinne fatuhajiru al bayin kale bo dinkra de wuro kata dinkrato al soniya sutuji wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathira wasi'a mo ni bayin wala kay bota ala silo ka wole wolindi ibe dahani yirwa jaman sudola banko ka wato mune atin nan yanta nala European wale adama dingole folo jibe wo kola ni bina fen koten jibe la adama dingoye wala folo la nyanto diala janni bina fen koten jibe la barin tolu wuluta dinkrali men nuto wali jamale folo la nyanto diala wala molu min nuye mararodke wo molu min famo ye mara itolle o molu tombon ko ye mara wo molu nate mara ye tolu famo min ye molu tombo ye tolu famo jato ke itolu mara lalla jora malti ye la bankol busila ye la karambon ke karambon dan kodoron mune ya tinna kali tol dingol famulu ika wolu tare kiyeta Europe ika wolu tare kiyeta America ika wolu tare balu parandi nyanyi mala bari banku dingol ye nya kashi wala bali wol ke jora malti itol be lola min kan eni la dimbayal ntole ya nyimanke je wo ku kolembati barata hani arab jamano lukan bankolu bige men ya lon ko banku fankama ballom kodo la karola wo banko ni akono kono fenga ning femu mebe dimba ya klineta wala tamu banko min diata wala kake kodo diata nyama kake wala nyama banko la femu diata kake wala hana dimon amumuri wal min wuluta jokale wo mo la wo banko kan walibe wala nyama European wal mantara wo nyama European wale adama dingole jibe folo wo adama dingola hako nyanta wala dile bar min muku kolamati din kralu min ya lon ko muslimol siyata yenna fata fillah fa wala karola wol jamaa ba ila diamuladu ila kawandiladu ila karandirladu ika diamu yeke kawandi ike kunindi ma foy bede bari jamaa ba ike kunindi ni wandi mirolla wandi nyaay ka dino je walla ika duniya je walla wandi kafutano ika wala don ika duniya tama walla wandi kenya ika kuoli ke wala nyama itoli me fansun kuso niya tara arabo e safiro ka koye ko European wal mukafiro leti European wal kafiriyata jamalla e kafiriyata arabo lela ba fo kafiriyata alal niya tara ko e kafiriyata alal fo arabo lu wolle alalon European wal tiba itaben fanambe ka wando kala ikanasi kari koten kafirolum ibike fango nyininka wo kari fango jato ay nyim kumo ben foko kafir ayalo nyaadi jamala faye ani ate fango fam muslimo letiba katu ate fango belorin kukan dobije muslime ya tanolo moti ko abe balurin adingolu ay walbula wali tafa fuariya ya tina ka diwol ki yeta wulol kono yeta fa bal kono yeta fa dinkral atela muslime ya be nyaadil ntori ya minni ya lonko min nyanta man na dimba ya la karola wala minti folo dindingo nyantale ayatara wulula fulolu yesilo parandi ay nyinka masebalu dingol bika wulu nyinka me na falu nafa bal falika dingol wulu nyin kamme se dingol topoto nyin kamme se siloli tandi dingol
woto potoro ni wo silo min yayi tandi wo dingola wole kana ke te famo jato e kayro ti dingo kana mi murundika banne di dingo wulu abe siri data la koto ibe ni soli to potole ibe sa yel nim bal nin si seli to potola han fo woli eta ye men din dingo li ye men se lafta e balu ibe nyaayla duniya min kono wo duniya man ka talin duniya ti de kule be tarale bulu furu nyin kamme na balu andu wo ko te kala foro ti atakala tasabay muto dammati atakala kitabu karamo dammati atakala hadithi karamo dammati atakala kawandi kansa o dammati barabe kala kulati min satinna ina tan kunno la suokon inyanta korday tarebulu inyanta bungo tarebulu je wo bungo lampo nyanda tarari jele wo bungo kono firijol nyanda tarari jele wo bungo kono television nyanda tarari jele wo bungol kono radio nyanda tarale jele wo bungol kono wo kusifa nyanda mu balu la Kenya lati mi yalon ko balu tenkun diwo be wala nyama kili wo kili lafta yo kala bunkon wo ludum be sotala nyaadile ne akare man diwo parandi nyamen se mecho diala mecho men sa kuluno aya barakandino hanifo ase kukeno ite ay kukeno afamoy banen ni woltate menta atamatul kubra masiba ba min ke soto e nyumba dingol min be sirin Europe e ka woli je kana nyami mo mi ya lon ka be sirin saate kono saate min na fano be man tammi mailitanna amu me be man tammi mailitanna anata kana je gibe abadi ngol kan e konton jannin abinala ay moto ki wo saate mi ya lon ka man tammi mailitanna yem ite gina wo saate to gina je jibe ye moto ki kar kilinga ke kono ini wo moto be taman na wo saate ko ika mine fo wo moliye koy be nyaadi le Europe biri gita wo saate kono mol be siri be batoka ifo ya lo nin ala tema ibaka sama tolu minnu dum wo sama ta kuto libita wolle sanna katu kata jelela molla ke gitundi famala ibe o sama da kutole sanna fonnin kelbe siri be jibela ibe ta don ka kutole sadra han woli so mimbe bulu ila bungo kono hani bawo jita sule ibe woli su kutole sanna ku wo ku iba kele bala bem kutamalati wo Kenya mi yalon ko ita fam man tar baluri wo nyama Europe yeta ya itani mo la ko ita munyinnet shiyo fam bikalo e barakatu wala mo woti ye fam ke mo le minati yefan ke mo le ko tebe aragana balu wala kono ngin dunya kono naam dunya balu bi European ba aragana male kono ma fo lakira aragana de monem dunya aragana ti nin konko bele do moroki ni lafta jiyo la yaso to kandiri nga sumiyare yetara la rimbun kono be sutura rinje kandite malaje sumiyate malaje illa fitamin wo min kele yake illa fitamin wo min fole yafu illa konton si manda sama bebe lore wala mu dunya balu wala darajo ti mimbe darajo mu mebe santol iman tara jahiliyari ibe kunindi ibe fahamuri wala mu dunya darajo mu mebe ni te wuluta dinkrato mi yalon woliti ye ijita ite e fanke moliye ko imun yin kusi balati kar kilingo kono ijita jibero la wala lokun dantan ila tamaran fa moto ye wala ki wo mol min yalon ko fal shareto fa tebul ite moto ki woto ibe bola sunin sute ma ibe ini motole be yaayina wo fondin kelu be mine mira la Europe la karola ma fo mu ku jawti de bari fondin kelu be mine mira la Europe la karola amunde temen fankata su yes do ku okele idun tale pour ka yin fondin kelu ke attract yin kam na Europe ni na tamurun wo fondin kelu minni yalon ko ibe sidi Europe ila bankoli e mine keye bankoli e karandile ba hani ime karandi ila nyaton koli e topotole ba hani ime topoto fa kanyan tale yake ata dara doromba hani wo man kanya aki ata majliso to doromba hani wo man kanya bare karandi nya min sa tinna ya famu marano ayala banko marano ayala dimba yal marano wo buga kede yetale mi yeta ikal Qur'an hafiyo di tonya kunyima ba al-Qur'an hafiyo nin afata dingol malo nyaade Allah silo kata mo jalu woli be kata arjana
barniya tara sarati arjana ta dam malo mu nin arjana ta dam malo mu wala singin duniya kono woto mina tinna mune ya tinna ibe sila ke famo batandi ka ku kotenke men se ke bullol nin yin ko sina ala batudo eta arjana banta ta si hanbe konko kono ta si sutolu kono ni ala batu ni fate bital arjana mo bital gele naam mo motat arjana betam bitan nin duniya la kono bar nin duniya ni finkinte male baluta je ni mina kilo la kre finkinte male be wullaji woto alinga min murundi ngam fa murundi dinkramin nyanta fa murundi la dinkramin ka wolo nyanti nga kata nu dindingolu nga karandi nga kata nu nga mecho di la nga kata nu nge kunindi joran satina dindingol na kuni sela mekel sotoro nga kata nga wodila nin wo kata ni e famono Europe nim bitala yaman kolea taita ambassadeur to elef tala je konton dirolla ibe ngin kale la economic be nyaadi le ning economic lo ringole be bulu e fango nole anyama iman sula Europe la fenna ibe visa di le taji di am fango man taraje ni ya tare man taralo kuri anyame la sarato ni o ima o timandi ite sonna di le la bar wokoto manke inyante fam forcer la le taji nen lafta ko masilo soronna nyaton ko lu inyanta lonna ko nyeton bonne nyin kamma ise kenye dokula luti metombo nyinkame iseke mansaketi mansake ngafo aliyeko jannim bi kasi ko mansaya anin tolka minnu tombon wol mankile mansaya koto wolam nyinti ateleta mu iti ateleta mu bankoti ateleta mu bankonin akono kono femoti bal mansaya kamiyita ni wala mu atelemu wo la ala fulan jamati wo la ala fulan jamu ateleti man satalla bi jade bari itol wo minnu bi je atella wol mu atella jomallati ateleta mi yaf'alu fihim ma yasha min diyata'i akawle kekon isa foye ko wo mansolu mimmo mansolu tide inomo wajibiyatale ikawale foye manso nomo wajibiyatale atilinta wo wala tilimbaliyata wo amisilmeyata wo wala kafiriyata wo ay kunyima ke wala ay kunyaw anomo wajibiyatale jamalle ka wo foye wala mu arabu jamano luminnu molu mo jawallati ya banko mara mo kili ya banko mara asina fa sembentu yandi ninyin hadithul la minnu kaytandi ko manso no mo datale haniyatara ay kafiriyat yalonna balu tomboy itol ka fo mini lonna itol ka fo ko karannalu wol manke lonnalu ti karannalo miti qur'ano ni hafiji ay manon qur'ano kamim hadithu li hafije manon hadithu kamimfu fiqhu li hafije manon fiqhu kaminafu wal mukarannalati man kelonnalati wal ka foye ko man saketo nomo mu wajibo lati ko alata nomo be nyame isine fam bambandi ka mirako ika fokule ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum al noma al kila noma anin ala la kul maralal noma niya tara ala nyanta no mala nyami kila nyanta no mala wala nyama nyaton ko nyanta mansakelu nyanta no mala wala nyama woto ala sabale bembulu ala nyanta no mala nyami yenya ekila no ma o nyama yenya ton ko no ma o nyama woto ala sabale bembulu la taqulu thalatha alikana fo ala sabale balibulu bal huwa ilahun wahid bal ala kilinda mala bembulu woto nin ala ko ati'u Allah ali ala noma wa ati'u rasul ali kila noma fi ta'ati Allah abe minna jewlum ala nomoka wa ulil amri minkum ali kono marallahu fanan ali noma ala nomoka ani ala kila la silo nomoka bari fa in tanaza'tum fi shay nin ali wali takuto ali tol min kadiyamu aliye ala kadiyamu nyami nin ali wali takuto farudduhu ila Allah ala kuo murundi alaka amunta ala lebe santo atala ka jiberoke akayamaro nim fatandiroke
ay min bula wala ka itandina wala kila nyimat wo kila nyima nyim fasar nyadil ako la ta'ata li makhluq la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq amanda da fenwoye ay ala so da fen no mo sabo kamal amanda da fenwoye ay ala so da fen no mo sabo kamal ite bina fula nyaadi woto nyanda sonni la man salale woto hani ya tara kafiro lo mati ala ko hani la wululalu ittabi sabila man anaba ilayya niya tara ngebula nyi wulula fuloni de bari kono niya tara kafiriyata min sontanna wole ya marul isa wol noma min balantanna nyi nyaay doro ye nya kasi woto niya tara nyinno mu ya maroti min belari ntolanga mine ken dingoli ye na marallali ye mine ken na bankoli ye na banko dingoli ye imam fenke nin atela mu bankolu nyaton kotu walla minno belari kan ida do kulal mu mebe e dingolu ibe sirin Europe ibe karangolla hani wo kawandilalu minnu bal bembulu wo karanna balu min bembulu ali ngin karo ka bay dingolu le ye dingolu ki kata dinkara ko tamolu do dingol be Kuala Lumpur do dingol be Saudia do dingol be Misra do dingol be America do dingol be Europe ali tolu minni yalon ko al tollo ta fam wo mol mume beti wo ban ko ni bele kanje ya ali tol filije minni ya tin al dingol tite fam falal ba dingol niyata lafta to nyaay sabati ali nga ko lu seindi inyama nga ko lu ke ko inyanta kala nyame nimi lafta ya kar la kila nyima lela moy kila nyima le ko wallahi mine ke ban kila nyima e kon tobotoro ke fondin kellale ay tobotoro ke dindingol la ay silo wala ay silo dile nyanta balula nyame banni tenate o silo be soron yedi dingol ke kabo mo sidi fam balakata katuni fade gita arjana le hur inu kuma hur inu le be ne hur inu be men al ke balte te fam fale taw hur inu le ya bar fondin kere wol minni alonko ibe sularim balu wala ika foy ko nintale ni fade be hur inu le be tare laji nintali ko don tolbe siri wala kan andum be finkinte yari nyin duniya min kono nim finkinte ma baluta ge lakira be ko yala baka nyala ma wuli jede abe ko yala baka nyala ma wuli lakira kon woto dindingo lu alinga to nya fo iye nge ma ko nye sabatindi to nya kan katun ko mo min bulo be jikando kono andi min bulo be jisma kono ama iman kiliya mumek mo min bulo be jikando ni jisma kono iman kili ni te bulo be jikando kono ika fo mo ka fo ko min bulo be jisma kono koy kana ma mayno do tuye abe ko yala bakele mo be wullale ya fa ko ibitala bari muni atinne inyenta wulle ta min nan tembulo karla wo nyato mbe nyin tembo min kono moli tara balurin dunia kono ite giyo bondila no ifamay ite don kanadal no ifamay ite mano domoro dila no ifamala ila balwo mu mebe lori mun tole kan wala yiro bantala moli la balwo bebe lori wala kan muni atinne moli te borle ta woto aya taran tolbe din kramin don sonza damin balwo sifa mu mebe sekeno je marhani kido sifa mu mebe sinano je kidi jawbal mu mebe sinano je barintina balu fensa balu ala fanya bang so jari ka kilingo ase kunku jalle seneno so jari ka kilingo ase kunku jalle balundino nyemmu mebe nyaba kanne bederi kawandilal hol ben koma kafirol be Europe fenkol be Europe tanninten ikella moynin arabol la giberol tulol la andi ka gibero ke arabol la gibero bali hani la sitifano fa jato arabu sitifano ti ala lafta minna e nyakot woda mantede hani kaburo kon arabu kamale be foraje ala jana arabu kamale be foraje dunia fentije min fasata arabia wo sifale be fari kun kono tem ala min yenda akomuna no la walio alnengo la walio wo munti ala kawa ko de ko ko mu mebele no aman kala fi samante yati wala na ka fo kila nyima famoy ko niya tala hanyin alqur'ano gindi kan nin kan ko tan nanu tan dum mol ba fo la nyadi lawla fusilati ayato munayatin nyin ayon ta faram fansal ala ta faram fansal ajabi wa arabi kitabu min ditala wo kan ko tan da fam arabot
woto alin kana fi samante ya bondi mfango bulu ngandingolu halaki ngandingolu tora ngandingolu filije nganyaka sila muntuman tolbe tili jelle balula ngin dunia kon yata fa wulu iwo wulu dingo man na fen sotono dunia kon fo halako fo kada fam fa bako alinga murun to nyaka mbe murun na to nyaka nyaadile ale momo sotondi dami ay balunya itandila jele wo balunya pour ka mara ibe kala molati mi agricole ibe kala molati mi veterinary long ibe kala molati mi alon ka medicine karanga long ibe kala molati mi alon ko ay agricole malon ay londo sifa mo mebe kala nyin kam dunia kata nyun laka bar nim momi mawono foy danta nyin na doron qala allah wa qala rasulu niya tare ko faham diamati e bari be ka faham ibe tula wala nyama doron woto foy tara molu bulu minni alon ko ye mararo ke nyin dunia balwala andon nyimo fulolu te keleno de mo mi ya lonko ay dunia marano ay londo noma hani fo ay dunia marano woni mo te keleno mi ya lonko aman fewo fensto dunia kono fo akabula nyin lonna le no kan nyin european le no kan inila nyin kidiba ni wosibalu abe bulala wolle no kan andon e ka fen soto min bul ni ko e kon ni be kella be no lale wala atin namba de ngolu alinga to nyata ngalandi nyakoto ngakata no ngandingol londi alala ngandingol londi dunia la ngalondo yiri wandi fo se fam kalamta isa lon ko be molati ko mo kota on be moti nyami wo satin na tenku ngoy keno wo satin na fam fate kala wo satin na sembulo karno nimma sibo lutem european li wolake yela banku dingol karandi yela bankolu kisandi niya europe angalela wulo niyama la wulo min na sinnano niyama nimela be soronna sweden han kuno ibulo ta hayla mal be yanti yesa hani kamil lipa hani su borndi lali e konde mine koy kana su wol lipa be yamol hakole be la pour etara baluri wal sita wo mira sipalla ntolu kam mira nyami wol ngatam fam fa nyin kamma nsena dimba yal balundi yena akata kenya o kenya nyama mo jeli jolle ka fa nyimba kono hanin tol fon la janga yemo butol nata min yalon ko e mun ka fo min ni ko karan nar qur'ana hafi jola dum o sifal bar fenti je se min keno ngin dunya ko nin amanke e namuru e famo ka fo min ni kafirol yena sujudu waliye yena balu ngini bul alaman nin almume be kandala ala baraka bak